أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو موجه لتلميذة أولى بكالوريا. Donc le tambour, voilà le tambour d'une machine à laver. Donc le linge est cylindrique, donc est un cylindre son diamètre est 46 cm, donc 46 cm le diamètre, bien sûr. Donc au moment de l'essorage, يعني في وقت اللي كيكون عندنا كتعصر يعني il tourne autour de son axe. Donc هذا هو l'axe, bien sûr l'axe راه كيكون diamètre c'est comme ça. Donc l'essorage, donc il tourne de 800 tours par minute، يعني كدور حول هذا الاكس هذا 800 دورة في دقيقة واحدة. دونك هذا ليسوغاج. دونك السؤال الأول اللي جا طرح ليا الآن هو calculer. Donc calculer la vitesse angulaire de rotation en tours par seconde, puis en rad, bien sûr radian par seconde. Donc عطاني اوميغا، جا قال لي خاصها تكون ب tours par seconde. Donc الوليدات عندنا 800 tours par minute، بغيتها السكوند، اذا هاد مينيت غنحولها للسكوند. دونك اش كنعلم؟ دونك on sait que une minute égale à 60 secondes. دونك الوليدات غنعوض هذيك مينيت ب 60 secondes وكنحسب اوميغا. دونك سي donc 800 sur 60 tours par seconde ونحسب. الوليدات غنوجدو presque 13,33 tours par seconde. Donc الوليدات قال لي radian par seconde. Donc الوليدات انا عندي 13,33. donc on a trouvé oméga c'est 13,33 tours par seconde. je قال لي حول عليا الراديون par seconde, sachant que un tour représente كل دورة. donc ça un tour si, alors que delta theta dans ce cas là il y a 2p. chaque tour, donc chaque point de tambour fait un angle, là balaye un angle de 2p. donc ça c'est 2p. donc الوليدات هاد التور نعوضها ب 2p. donc c'est 13,33 fois 2 fois p. donc ça c'est radian par seconde. donc je fais le calcul. donc 33, donc pardon c'est 13 ici. donc c'est 13,33 fois 2 fois 3, presque 3,14 radians par seconde. Et je fais le calcul tout simplement. donc le lidat, donc j'ai trouvé que 83,71 radians par seconde. donc je fais le calcul tout simplement et la marlotte par exemple. donc c'est 83,71 radians par seconde. نستعمل الكالكولاتريس الوليدات هنا وجاوبوا بكل سهولة. donc السؤال الثاني الوليدات calculer la vitesse du point A qui se trouve à la périphérie de tambour. donc il est loin de delta. donc delta c'est l'axe, donc l'axe de rotation. non. donc il est loin de, donc attendez, donc le diamètre c'est 46 cm. donc la distance entre l'axe et le point A, donc c'est le rayon. donc c'est le rayon. donc le rayon c'est d sur 2 qui est égal, donc bien sûr c'est
23 centimètres. الوليدات خاصنا نديرو كونفيرسيون للمتر، دونك سي 0,23 متر كتقسمها على 100. donc le rayon. Donc on a trouvé là, on a déjà la vitesse angulaire. Donc on sait que la vitesse angulaire, donc la vitesse linéaire égale, c'est le rayon fois la vitesse angulaire. Donc on a dit le cours avec R, donc c'est le rayon de la trajectoire, et la distance entre le point, donc ça c'est la vitesse du point A par exemple, le rayon donc c'est la distance entre l'axe de rotation et le point A. Donc voilà, donc le rayon de rotation, donc le rayon de la trajectoire, et donc voilà les distances R. Donc application numérique, donc le rayon c'est 0,23 mètres fois oméga, c'est 83,71 radians par seconde. Donc la vitesse, le mètre par seconde bien sûr. Donc l'idéal, je fais le calcul et je retourne vers. Donc l'idéal c'est presque 20,25, ça c'est donc mètres par seconde. Donc l'idéal ترى السرعة ديالها كبيرة بزاف، متر par seconde، 20 mètres par seconde. Donc 20 mètres chaque seconde. Donc la vitesse égale à 20,25 mètres par seconde. Donc c'est donc الوليدات في هذا l'exercice هذا إذا كنعتمدوا على la conversion، كنعتمدوا أيضا على la vitesse، donc la définition ديال la vitesse ملي كتكون عندنا donc la vitesse angulaire ملي كيكون عندنا واحد لو كور اون روتاسيون يونيفورم. فقط راه خاصنا نستعملوا هاد العلاقه باغ اكزومبل 2 بي سور تي. كنشوف لو كور شحال كيدير في الدوره، ياك الدوره عرفوها شاك تور راه هي 2 بي، سي لونغل 2 بي. donc dans ce cas delta theta c'est 2 بي. هاد 2 بي لو طون اللي كتستغرق فيه لو كور هو هاد دلتا تي، هي تي هو لا بيريود بيان سور اون سكوند، هذا اون سكوند اللي كنعرفو هذا سي لو كور. دونك دون سو كا حنا جاو عطاونا حنايا في هاد الحاله عطانا واحد الفريكونس، قال لي ان ال تورن اوتور دو 800 tours par minute. إذا عطاني واحد هذا فريكونس، دونك كتقطع في شاك مينوت 800 tours. دونك 800 tours جا باش نفسر لكم اكثر، هاد 800 tours شاك مينوت، يعني انا في تور دونك دلتا تيت فوالا عطاوني هنا لو تور. دونك الا بغيت انا دلتا تيتا نشوف دلتا تيتا هو كنشوف انه في واحد ان تور بيان سور ان تور راه كوريسبون راه هي 2 بي، و ان تور الوقت اللي كتستغرق فيه راه هو اون هو سكون ابل تي. دونك لا بيريود هو الوقت اللي كتستغرقو في دوره واحده، دونك دوره واحده. إذن هنا إذا إلا بغيت نعرف حتى تي راه ممكن نعرفها. دونك عطاني 800 تور، ها هي 800 تور كتستغرقها في 60 سكوند. هنا شحال كتستغرق في التور واحد، التور واحد شحال فيه ديال الوقت، هي هذا هو التي، هذا هو التي. دونك تي بوغ موا راه ممكن نحسبو تي راه هي بيان سور هو 60 على
دونك فوا تور. دونك هاد 60 ضربها 60 secondes fois un tour, ça c'est un tour, fois un tour sur 800 tours. 800 tours. Bien sûr دايره هي dans ce cas راه غادي تاخد 6 على 80 وتقسمها. هذاك هو غتلقاه بالسكوند. هادوما في تور وحده. دونك تور وحده راك كتقطعها في هذا الوقت هذا. دونك غتلقى 0.0 quelque chose دي سكوند. اوكي اذا هذا هو لو طون. بيان سور لا فريكونس راه ممكن نلقاه بالسكوند. انا شنو كيكون عندي 800 تور بار سكوند. انا كيسكو سيك لا فريكونس كنسميوه هو ان هو لو نومبر دو تور مي اون اونيتي دو سكوند. في ثانيه واحده بشحال كتقطع. هذا هو لو نومبر دو تور كنسميو الفريكونس لا ان. دونك دون سو كا في ثانيه واحده شحال كتقطع من تور. دونك ان راه كتاخدها في هذه الحاله راه بيان سور راه هي 800 تور كتقسمها على 60 سكوند. دونك هذا هو اللي غنلقاوه لا فريكونس. بيان سور راه بالهرتز. دونك سا سي هرتز. هنا غنحسبوه بالهرتز. دونك الى هنا ينتهي هذا الفيديو اعزائي التلاميذ. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله. لا تنسونا من الدعاء.